Mi e blesi ibriwan tide nanga wan boskopu. Te yu yere a boskopu disi, teki en, arki en èn wroko nanga en. Mi boskopu de so taki: no libi fu behaag libisma. No libi soleki fa libisma taki yu mus libi. No du soleki fa libisma taki yu mus du. Ma du san Gado taki yu mus du. Libi soleki fa Gado taki yu mus libi. Soms wi e fergiti dati wan Gado de èn dati na wan Gado meki wi. Wi leki pikin fu Gado, wi e libi soleki fa sma taki wi mus libi. Wi e libi wan libi fu behaag libisma. Furu leisi na den kantoro, na gemeente, kari kon, ala sortu presi. Kande yu go dape, yu e libi wan libi di e behaag Gado. Dan furu leisi yu o si taki wantu sma den o proberi fu druk yu weg, den o poti yu na wan sei. Dan hei, te yu e si taki, den e poti mi na wan sei, omdat mi e libi soleki fa Gado taki. Dan omdat yu no wani fu den poti yu na wan sei, dan yu e drai. Dan yu e go libi a libi san den sma dati e lei. Yu e go, dan yu e volg den voetsporen fu den na. Ala sani di den e du, yusrefi e du tu. Ma tide mi wani taigi yu. Stop fu du san libisma taki. Stop fu waka baka libisma. Waka baka Yesus. Waka baka Koning Yesus. Efu mati o poti yu na wan sei, famiri o poti yu na wan sei, tapu yu wrokope, den o poti yu na wan sei om Yesus, meki den poti yu na wan sei om Yesus. Ma proberi fu libi a libi di Gado taki yu mus libi. Proberi fu waka baka Yesus. Proberi fu du san a e taigi yu fu du. Yesus kari yu fu de leki wan voorbeeld gi trawan. Yesus kari yu, a marki yu fu libi wan santa libi gi en. Yu mus de a verschil na tapu yu wrokopresi. Yu mus de a verschil na ini yu buurt pe yu e tan. Te sma luku yu, den mus si Yesus na ini yu. Te den luku yu, den mus wani kon libi a libi di yu e libi. Te den luku yu, den mus si a santa yeye fu Gado na ini yu. Ma efu furu leisi yu e drai, yu e waka baka sma, yu e du san libisma e taki, yu e go a verkeerde pad op. Fa sma o si yu, dan yu e si Yesus na ini yu? Fa yu libi o de wan voorbeeld gi trawan? Winsi den wani poti yu na wan sei, den wani du ala sortu sani nanga yu, omdat yu e waka baka Yesus, omdat yu e libi wan santa libi, yu e lei wan heilig libi. Dan meki den libi yu na wan sei, ma yu sabi, èn yu sabi dati Yesus noiti no o poti yu na wan sei, dati Yesus altijd o brasa yu hori, dati Yesus altijd wani a beste fu yu. Daarom yu mus tan waka baka Yesus. Winsi san yu e si, winsi san yu e make mee, ala sortu presi, den o kosi yu, den o lafu yu, den o poti yu wisiwasi. Den o taigi yu taki yu don, maar no broko yu ede. Sabi dati yu de wan kownu pikin. Sabi dati yu de belangrijk. Sabi dati Gado kari yu. Èn a grontapu, a o si a tegenovergestelde na ini yu. A grontapu, a no o lobi yu, a o kosi yu. Èn te a grontapu e kosi yu, sabi dati yu de tapu a juiste pasi. Sabi dati yu de tapu a juiste pad. Ma te a grontapu e kosi yu, te a grontapu e luku wan fasi kon na yu op, no broko yu ede. No si taki, huh? Ma mi e proberi fu libi santa, mi e proberi fu libi gi Yesus. Ma dan fa a grontapu e hati mi dan? Omdat yu nanga a grontapu no de wan. Yu kenki. Gado formeri yu. A grontapu, a e si a leti na ini yu. Èn a dungru woku di de abra a grontapu, a no o aksepteri yu. A no wani aksepteri yu, a o kosi yu ya. Dus te a grontapu e kosi yu, sabi dati den si wan sani na ini yu. Tan hori doro. No broko saka, no firi broko fu go terug, omdat grontapu no lobi yu, dan yu o wani go terug baka omdat grontapu mus kon lobi yu. Nee, tan na Yesus. Tan na Koning Yesus, en abi a beste gi yu. Koning Yesus nanga grontapu no de wan. Efu a grontapu lobi yu terwijl yu de wan pikin fu Gado, yu e dini Gado, dan yu mus sabi tak' wan sani no bun na yu, yu mus corrigeer. Yu no kan de wan pikin fu Gado, dan yu nanga a grontapu e gersi. Na ala sani fu a grontapu yu e wani du. Ala grontapu sani yu e wani du mee nanga den. A no e wroko. Yu mus de a verschil. Meki grontapu luku yu. Dan den si taki, hei, wi nanga a sma disi, un no de wan. Èn te den luku yu direct, den o si a verschil na ini yu. Direct den o si taki, ha, wi si wan sani na ini a sma disi. Na Yesus den si na yu. No broko yu ede. Winsi san sma wani du nanga yu, yu mus sabi dati yu de tapu a juiste pad. Ma san yu mus du? Probeer fu waka ini a lobi. Abi lobi overal pe yu e go. Altijd de nanga wan smile na ini yu fesi. Winsi a no e go so leki fa yu wani, ma proberi fu waka na ini a lobi fu Masra ten alle tijden. Dan yu o si taki yu o meki en. Yu o meki en ini a pasi fu Gado. Meki noti no ontmoedig yu fu puru yu na ini a pasi fu Gado. Bika a pasi fu Koning Yesus, a no de wan pasi pe yu mus waka sondro problema, pe yu mus waka sondro nowtu kari kon. Ma te yu de ini a pasi disi, sani o kon na yu pasi, feti o kon na yu pasi. Ala sortu sani o kon na yu pasi. Wantu tesi o kon miti yu, ma sabi dati Koning Yesus di formeer yu, di formeer a grontapu disi, sabi dati a no libi yu, sabi dati a de altijd na yu sei fu yepi yu. Noiti a no libi en pikin kon na syen. Meki Koning Yesus lobi yu, dan grontapu no lobi yu. Meki a grontapu hati yu, dan Koning Yesus lobi yu. Ma no meki a grontapu lobi yu, dan Koning Yesus no lobi yu. A grontapu disi a no abi noti te bieden. Na Yesus abi wan sani te bieden gi mi nanga yu. Yesus wani a beste gi mi nanga yu. Yesus abi a beste toekomst gi mi nanga yu. Dus daarom grontapu no o lobi wi. Grontapu o meki ala sortu moiti fu tegen wi, fu du ala sortu sani nanga wi, fu poti wi onder druk, fu du ala someni sani nanga wi. Ma yu mus tanapu tranga tapu yu futu. Yu mus kraka yusrefi pe yu de. Aksi Koning Yesus meki a kraka yu, meki a gi yu tranga. Zodat yu kan bieden weerstand tegen den verleidingen fu a grontapu disi. Hori tranga na Yesus. Mi e bemoedig yu tide mamanten. No luku na san yu e si. No luku om yu heen. Taki ai, a grontapu abi omeni moimoi sani. Dan mi, mi de na Koning Yesus, mi no man abi den sani disi ete. Wakti rustig tapu yu ten. Aksi èn yu sa kisi. Dati wi papa e leri wi. Suku èn yu sa feni. Suku a kownukondre fu Gado fosi. Dan ala tra sani sa kon bovendien. Meki wi proberi fu waka baka Yesus, du san Gado e taki, èn libi ala grontapu sani. Meki wi puru wi ai tapu den sani fu a grontapu disi, bikasi den sani fu a grontapu disi, den o lasi gowe. Ma a libi fu Koning Yesus, san a wani gi mi nanga yu, na wan tego libi. Ala den moi sani di wi e si na ini a grontapu disi, moi wagi, moi oso, karkon, ala sortu sani, moni, ala den sani disi na fu wan pisten. Ma a libi di Yesus abi gi mi nanga yu, na wan tego libi. Dus tide mamanten mi wani taigi yu, no du san mati e taigi yu fu du. No libi leki fa mati wani, ma libi wan libi di Gado wani tak' yu mus libi. Libi wan santa libi. Libi wan libi di sa de voorbeeldig gi trawan. Libi wan libi dati te trawan luku yu, dati den sa wani de leki yu. Dati den sa wani kon dini a Gado fu yu. Libi wan libi te den yere yu nen, dan a nen fu yu mus de wan breiti fasi ini sma yesi. Libi wan libi, wan libi di e straal rust uit. Wan santa libi. Na dati yu mus libi. Mi e taigi yu ete wan tron. Meki wi libi fu behaag Gado. Ma meki wi no libi fu behaag libisma. Meki wi stop libi fu behaag libisma. Meki wi stop fu libi libi fu sma breiti nanga wi. Meki wi stop fu libi libi fu sma lobi wi. Sma no abi fu lobi wi. Na Yesus mus lobi wi. Wi no mus go du sani omdat sma mus lobi wi. Nee. Libi wan libi di e behaag Gado. Èn meki Gado lobi yu eerder fosi libisma lobi yu. Libisma kan poti yu na wan sei, ma Gado noiti no o poti yu na wan sei. A libisma, yu o libi wan libi.